Erombe y'abarai abwo bakoamereria eserekali nigo rituko ria rero bagendereire komochia eserekali eyio ekoragwa nomorai bw'ense ya Kenya omosike Dakitari William Samoei Ruto ase barenge koragwa nomokonyi gose nomokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee omosike Dakitari Fred Matiang'i ase babeire bagochaka bene etaro yabo y'amatuko atato ase orogongo rwa Gusii. Nonya nabo nigo abarai abwo babeire bagoteba buna eserekali ya bono Nigo etaraikerania amagenderero ase chinsemo ao ao gocha ase abanainchi buna yabete gekoria eira. Omorikito Daniel Ontiri otwareganeire oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Abagusii munasemaje? Harambee! Ase rituko ritang'ani ri'etaaro y'abaraiyo abaiga bagopinga eserekari ase orogongo rwa Gusii, Bakoragwa nomosike Doctor Fred Matiang'i, omosike Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka egati y'abande nigo ritang'ani basangana abamenyi b'ensemo y'ekerenyo y'ebunge ya North Mugirango magega aye baikire ase ensemo ya Kijauri ase ebunge ya Borabu, Keroka, Kiumbu na magega aye ase omochie o Bosongo ime y'ecounty ya Kisii. We mtu ya Singapore, Kasongo aende asionde. Gokwana chingaki echio nigo bagenderera komochia eserekari ya Kenya Kwanza, na goteba buna oborai bwabasinyire na amange basanerete na koria chiira abasinyire goikerania. Tulikuwa na miradi na Uhuru, damu ya Bunyunyu, damu ya Magwagwa, miaka minne imekwama, Ruto hajafanya kazi. Hata nimepita kule upande wa Bomet, kuna daraja inaua watu wengi wakiingia Bomet, wakija hapa Kisii. Aliahidi hajaunda. Kama jamaa ameshindwa na kazi, aende asiende jamani. Wale ambao muko na wasiwasi labda kwamba mnaona hii timu itakuja kugawanyika, tumesema kwamba sisi hatutagawanyika. Tunaunda timu kama ile ya mpira ile ya kandanda. Matiang'i labda anacheza namba 10, Riggy G anacheza namba 9, wengine wanacheza namba 3, mwingine ni captain, lakini ushindi tukipata ni ushindi wa timu zote, ndio? Ase ensemo ende nigo bagekeria egati y'abarai korwa ase orogongo rwa Gusii abwo bakageire kobanga na gotumeka abasaa bake koreta chiburaburo. Babure omogwekano koba egati y'abarai abwo tayare bogwenerete gotomwa inka nabaaki chikura. Kutuma watu hapa na pesa eti nilisikia hawa wajumbe wengine wa pande hiyo walipewa milioni mbili kuja kudisturb mkutano yetu, hatuwezi kukubali. Mwainjira hivyo? Yaani abantu abo barwete korwa mpaka ahari, sisi wote ni wajinga. Mobaisa gwanchera monto onde bwensi naende bono abanto aba bamanye iga. I have restrained myself for too long. Tunawaheshimu, wachiheshimu. Onye mbagwesika, Igo tokoborokia amasikani, gose bono tari boigo? More tayari kobasoa amasikani? Mobasomie amasikani? Yes, naende mbagosa gokaa ng'a ekero tokirete iga, or when we are quiet like this we restrain ourselves they think ng'a etwoboete. We will sort them out, mbagosa gochiesa iga iga. Ntobwate haki koba iga ase ito, gokora siasa ya ase ito, gose bono tari boigo? Naende tiga nche seito igaa noo mbiarire igaa, Noo narokerete iga, noo ngocha gokwera iga, noo ngocha gotindekwa iga, gachiomera obwembe onye gotagete. Fred Matiang'i alikuwa amenialika hapa Kisii, nikasikia msemaji mwingine Bonoko anasema ati Riggy G asikuja Kisii. Amefika hajafika? Hapa ni Kisii. Huyu Bonoko ako na title deed ya Kisii. Kisii ni Kenya, si Kenya. Riggy G yako na haki ya kufika hana. Tena mimi sijafika hapa kama kiongozi, mimi nimefika hapo mambo ya familia. We are one family. We are one family. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Omobaro bw'abamenyi korwa ase ekaunti ya Kisii abesokia ase egetii kia Gusii Stadium emagoroba ya rero. Nigo ororekana koba omonge koreng'anigwa ne chinsemo chinde ase etara eye. Na magega y'okobetereria gosoa ase egetii ekio chingaki konye giasiekirwe tibabaisa gosoa. Ase etaro y'abarai abaiga nigo ankio erasoe rituko ria kabere. Ase abamenyi ba Kitutu Chache North na Kitutu Chache South, egati ye chinsemo chinde baraumerane na gosanga nabarai abaiga eyemo ase eyemo. Nkorubatera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, reterane ngorokwa Daniel Ontiri.